Ida nani haulongan di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus satu kenai nang mulai otama parmingguata di bagasa sadarion alani taparade ma rohata martangiang mahita di bagasa rohata be martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede hitasan bukede nomor 10 alu ayat sada dohot ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus, mertua ma akka na mauas male, mida hati goran, ay pabosuro donasida, mertua ma akka na mauas todi, ay daw nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita. Hale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, sa itugion mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Leon mari hami hapor siaon na sitong, asa olan hosabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposa tu akka na sianganon, ayolak kodo haposa dot hapor susan. Seasi maroham, patuduhon matuhami dalan hatuaon, asa jupang hami asiniroham na gudangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita sian bukede nomor 722 ayat sada.
Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hatana sututu maralohon dongan mujolma. Dia do lapatan ni oddo. Ikko dihabiari rohatta do debata jala ikkon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo manggagapi dongan jolma manang majeheon manang pahata-hataon pauros sangap nasida ikkon nyapina do dongan jolma anggo sotakas do pen binoto salana olan uhum nadinggani do napabuah-buahon ima sahatna atong rap mangido gugu mahita tua mata debata ali tuan debata say pargugui mahami mangulahon na umbar tu patimi. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 250 ayat 1 dot ayat 2. Tatopoti mahadusata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom wihilala hami do rikko ni asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain na hupaserep hami diri nami disadarion. Jala hupa tolpot hami tung na jojo do hami manibil sianak kadalammu na bariyay. Songon biru-biru na lilu. Sa unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami. Aydang di halomon roham hamatian ni pardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangolu. Se sama saluhut hagidwon nami. Dohot pangalisyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham di hami marhite-hite manigdangon ni dohot hagugon nito di porbadia. Asa tarapul situturo hanami madjouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapo di guarmu na badiay. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova.
nung nga diarsay hoaw marhite siyan akka dosam, jala nung nga dilojay hoaw marhite siyan akka hajatommu, au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim, ala ni hadiriokku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, asa ngapon ma di debatan na diginjang. Amin. Merede hita sian bukede nomor 772 ayat 1. Hatani debata di parminggu tua cesadarion, ima songon epistel di parminggu atta, natar surat di sada Musa 10 sada, memuka ayat sada saat rodi ayat sia, tajahama marsikat soreng. Saragam do pakuling masa disadok tanoon, jala sada do hata. Jadi di namar bukasa nasida sian habis saran, jupang nasida mata nopea di luat sinear, gabe maringan nasida disi. Dungi masih padoham ma nasida, tole tatopa matano bae tano takko, jala masak situtu ita tutungi, jadi tano nami nasaki dipakai bae batu, jala barerang dipakai nasida bae rapot. Dungi aka dipandok nasida ma, tole tapuka ma sada hutata, jala tapajokon sada tukup, sukotro di langit putsuna, tabahen ma baritata, asa unang marserak hita tuliat portibion. Jadi tuat ma Jahoba marnida huta doho tukupi, na pinauli ni akka anak ni jolma. Dungi nina Jahoba ma, ida ma sada do bangso jala sada pakuling di nasida sude, jala nunga dipuka nasida paulihon akai, onpe tungso hasundatan nasida paulihon saluhut nasi nakap nasidai. Tole tuat mahita jala tagaur pakuling nasida disi, asa unang be dia tusi sahalak pakuling ni donganna. Jadi dipaserak Jahoba manasida siani tuliat portibion, gabe masohot nasida paulihon hutai. Di baini didok goarna Babel, ala disido di gaur Jahoba pakuling ni sadok isini tanoon, jala siani dipaserak Jahoba nasida tuluat portibion, ima sahatna. Mertua do akan atu mangion hatani debata, jala na piopsa. Amin. Mari dihita san bukede nomor 470 sada ayat sada dot ayat 2.
tahatidakom ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sutudosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tumon si Maria, na gabi-gabian siya to di porbadia, andorang sahabubuan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguman ni Silatus, na materpajar lo ibana diaw pinosilangi, na tua tu banotulung din tanong, na mula mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul siyamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sutudusani, di simay banay pamamula sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangul dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria to panala Kristen akka na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tay na mandok, mulak mangulu sugot dahing nyalak nong mate, dohot yang uluan na surasuda. Amin. Mari dihita sian buku D nomor 226 ayat 1 dot ayat 2. Martangiang mahita. Puji-pujian hasangapon madisobahon rohanami tuadopamu ale Tuhan. Ala toktong do diramoti jala di pasu-pasuho kami disaddo ngulunami. Dia kaulaon nami nang dia kapardalanan nami. Kodo toktong nama masu-masu kami. Marhahi pasod do kami Tuhan sahat tu partikianon. Boy kami marsaur do to mamuji pasangapon ho. Marhite parmingguon non Tuhan, jala tangi honon nami mahatam, nagabebokal ni partodion nami, ajari kami marhite todim parbadia laho mangatusi hatami, huhut huhapor siyay kami mahatami, pargoguamu mahami Tuhan marhite todimi, laho mangulahon nahobar tuhatam, hupasahatami ma tangiang namion. Holani bagasan goan anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho Tuhan. Amin. Shalom. Hamua kadongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan goan ni Tuhata Yesus Kristus. Hujahahon ma dihita hata ni debata nagabe jamita di mingguta sadarion. Ima na tarsurat di sada Korin biduonom ayat 12 saha rodi ayat 20 songonon ma hatana. Saluhut nado jadi diau alaidang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau
alay dang jadi patuduhon ni manangaha aw. Tu butuhaido aka si panganon, jala butuhaido tu aka si panganon, alay rap pasohoton ni debatado akay, alay anggo dagingi unang ma tu parmainanon, tu tuhanima, jala tu dagingido tuhani. Alay di pahehe de batado tuhani, laos pahehyon nama nang hita di hagogoon nay. Dang di botohamu, ruas ni Kristus do pamatang muna, tung pakiok kuma akaruas ni Kristusi, bahen ruas ni siula parmainanon, dao may. Dang di botohamu, naong gabe sada daging, dohot boru-boru na jahat anggo sapur tu si ay ninna do nagabe sada daging do na sida na duay. Alay napadomu diri na dohot Tuhani gabe sada tod di doi dohot ibana. Maporos mahamu pasiding parmainanon ni nasa dosa na niula ni jolma di balian ni daging na do alay na marmainan mardosa di daging na sa diri do. Dang di boto hamu, daging muna do joro nito di parbadia, na di bagasan hamu, naong jinalo muna siyan de bata, dada hamu napuna diri muna. Ay argado hamu ditobus, di baheni pasangapamuma de bata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite todi muna, ay debatado na punay ima sahana. Hurian itu hata na hinaholongan ni bagasan goar ni Kristus Jesus. Moladong suku-suku tuhita na manukun ahado na maol taulahon dingolutaw. Ahama kamanga kainang alusta. Boy do maragam alusta taringot tu suku-suku ni, ahama na maol taulahon di ngolutaw. Jala salah satu na maol taulahon di parngolot ta si ganupari, ima pangarajayon diri, penguasaan diri. Hamu akadongan nari minggui tanggal 10 Agustus, turpu jamita ima manaringoti taringot tu kebebasan, kemerdekaan. Jadi molo dilihot Tuhani petuhita kebebasan, kemerdekaan, dada nagabe bebas sebebas na hita mangulahon hobar tu lomo-lomo ni rohani dagita, hobar tu hagiot ni matata. Alay tetap do ikon adong penguasaan diri, pangarajayon diri, dia do na patut si ulahonoton, dia na so patut si ulahonoton. Marhite na boy hita mangulahon pangarajayon dirion, di sima hita laho patakason hadiriota paboa naong iyas badia do hita dia do panidibata manang nadal. Hamu akadongan sa porsyaon di huta Korin, ala Korin ima kota pelabuhan, godanggo masuk tu si aka parpoda ng pangajarion siyan na asing. Jala adonggo pemahaman ni aka na porsya na adong di huria Korin, paboa parmainano ni dang salah jala dang dosa. Bahkan hukum menghalalkan parmainanon manang percabulan. Ala ni pemahaman jala hukum na masa pada hati hai, dang salah jala dang gabe dosa akahalak na mangulahon percabulan, gabe godang do akahalak na porsyai na mangulahon percabulan manang parmainanon. Bahkan adong do pemahaman na di huria Korin, molo diulahon percabulan, mabahin kesuburan di tanu na sida doy. Mabahin hagabeon di akan na niula ng akapahapahanan na sida. Hamu akadongan saha porsyaw,
Alanido di paingot Apostel Paulus ma huria na adong di Korintus. Di tongos ma surat now. Di dok Apostel Paulus ma ay nang di botohamu na daging ni Kristus do pamatang muna. Ay nang di botohamu na joro nito di parbadia do pamatang muna. Molo daging ni Kristus do pamatak taon hape. Jala joro nito di parbadia do pamatak taon. Tung na so jadi do pakeon jala baenon pamatangon. Laho mangulahon parmainanon. Gabe ramun pamatang ni Kristusi. Manang joro nito di parbadiay. Molo di bain akan naporsiyay. Jala diulahon akan naporsiyad di Tuhani parmainanon. Alanido marhite surat na tuhuria Korin. Di patorang Apostel Paulus matuhuria Korin. Pabua na mangulahon parmainanon ni ima dosad. Jala hobardoy ng tupatik papituhon. Unang ho mangalak manang unang ho Virgina. Jadi molo diguari na Virgina, dang holan na mangulahon parmainanon ni. Holan mamikiri jala mangingini istri ni halak, mangingini suami ni halak na so suamina, nga mangalak guar ni. Bahkan mamereng-mereng aka foto-foto, mamereng aka video-video porno, marhite aka media sosial, nunga mga lakup, nunga mangulahon parmainanon na songoni. Apalagi ala ni teknologi dalam canggih di partikia sisonari, ahana soboy berengon. Namasa di sadok portibion, boydo berengota. Alanido nang aka nauposo na poso bulong remaja nang akadada na sikola minggu pe ngagadu pari maniop HP tabo todo aka mga kainang hitang nagabi na toras aha dibuka dibereng na sida di HP jarak sa jok kalau siya sa malolong boy do berengon na surya ka namasa di portibion tajamoton maka nakotay sutong di berengi do manang di tortod do dia ka YouTube manang di ka HP nai aka pilim-pilim porno manang ka foto-foto porno na boy mabain sega pikiran bahkan pangalaho boy sega molo se jot-jot di paida-ida aka hal na songoni alanima marhite turpukon adong pangarajayon diri ng mga dobya ka teknologi dalam canggih pe ikon adong do pangarajayon diri mga dopi asa unang disalagunahon aka teknologi nuay memang ikon takuasai do teknologi asa unang tergilas teknologi hita alai iko pakiot tamai hobar tu gunana hobar tu lomo ni rohani debata unang disalagunahon sude aka teknologi jala unang disalagunahon ng hakahabisukon ng hapistaran naong dijalo mang dileo Tuhani tuhita molo lampistar pe jolma lam maju teknologi boy mabain sesuatu unang dirajumi gabe diri na tumibo siya Tuhan unang dirajumi na ibana naman na upistar siya sa luho na ay taingot do sejarah ima ditiki kapal Titanic tahun 1912 may napaulihon kapalon pasti halak na pistar may alaboy di pauli kapal Titanic jala ima kapal na ubalga di sadok portibion di Germany perdana lau berlayar kapalol ahaba di dok na paulihon kapali na puna kapali Tuhan sendiri pun tidak akan sanggup menenggelamkan kapal ini nina ibana berlayar makapalon dan sahak dope tujuan aha mana masa aka mga kainang
Holat ditabrak kapalido batu es, pukul 2, tenggelam. Alanido molo lamboy pehita menciptakan sesuatu, marhite habis taran, habis sukon, nang alani teknologi dalam canggih di partikia non, unang tarajumi, tumibuhita siya Tuhan. Unang tarajumi, pabuhita nama na upistar, na umbalo di Portibion. Alay tapake masaluhut na si lehon-lehon ni Tuhani, molo didok, ikon botong otta do pabuah pamatak taon. Pamatak ni Kristus, joro ni Todi Parbadia. Jadi molo sude sadok pamatak taon, nagabe joro ni Tuhani, nunga disi sude roha pikiran nang pardagingonon. Ikon pasangapon jala mangulahon lomo ni roha ni debata matabay. Hadirion nang pamatak taon. Baik pikirata, fokus mamikiri, dia do lomo ni roha ni debata na naing siulahonota. Bahkan roha taurpe, ikon jabe inganan parmianan ni hata ni debatama. Inganan ni Tuhan ni marohaon. Asa molo nagabe inganan ni Tuhan ni do rohaon tabain. Tapayas marohatain. Unang beseta sipan ni si aka hosom, aka sogo ni roha, aka iri nang akalate. Alay hata ni Tuhan ni jala Tuhan ni ma natoktong maringan di bagasan roha. Molo nunga maringan hata ni Tuhan ni nang Tuhan ni di bagasan rohata parbue ni pikiran pastido akan nauli na denggan na hobartu lomo ni roha di debata na taulahon di ngoluta si ganupari. Jadi molo nunga ta atusya kamang akay nang pabua parmainano ni dosa na mga lao si patik ng hata ni debata. Jala marhite turpukon nunga ta atusi be pabua pamatak taon manang dagik taon ima joro ni Kristus joro ni Todi Parbadia. Unang bediulahon aka parmainanon, unang bediulahon aka hajahaton, unang bediulahon aka hageduhon, unang bediulahon aka panakoon, unang bediulahon parbunubunuon, unang bediulahon pangarimason, unang bediulahon hasipelebeguon, unang bediulahon parmabuk-mabukon, unang bediulahon parjudi do akahal na asing, ay akahalak na mangulahon si songoni, tungso tianon nido harajaon ni debata. Jadi molo nunga tapadaw dirita ng pangalahota siya nakaparmabukon, judi, pangalakupon, pangarimason, pargutu-gutuon, panakoon, doho pardatu-datuon, mulai mahita, mabay diritaon, gabi badia. Jala hobarma, tunadidok ni debata, marhite turpukon, tabain madiritaon, gabi joro ni debata, joro ni Todi Parbadia, na gabi inganan ni Tuhani, inganan ni Todi Parbadia, asa jupang mahabadiaon. Jalaboy mahita mga rajay diri nang mga rajay, mga dopi, teknologi na lam tumajuna di partikiyonon. Jala hobar tulomo ni roha ni Tuhanima tapake salhut aka na pinasahana. Alani aka mga kainang lam tubadia na ma parngoluota nang aka pangalaho nang aka pakatayota dingoluta si ganupari ala nunga tabain pamatak taon gabe joro ni Tuhani nang joro ni Todi Parbadia di pasu-pasu jala di pargogoy di bata mahita laho mangulahon habadiaon. Amen. Martangiang mahita. Mauliate maali di bata Jehovah di sobahon rohanami tuadopanmu nunga hutangiho kami hatam. Marhite hatami Tuhan,
lam ratama di pangatusion nami, paboa diri nami, pamatang namion, bagas joromdo, nagabi inganan, tungso bainon nami do, daging namion, manang pamatang namion, laho mangulahon hagidukon, hajahaton, parmainanon, parmagubukon, ala ni Tuhan, lehom madihami pangarajayon diri. Asalam horom hami hisak-hisak ni daging nami, nang hisak-hisak ni pamatang nami. Horom hami may jalaboy mahami mangulahon, daho Bartolomo ni Roham. Asa lambadia ngulu nami, lambadia ng pangalahon nami, di ngulu nami si ganupari, dungmian ho, di bagasan roha nami, jala todim todi parbadiay na toktong mangula, diri pikiran nami. Tuhan paso-paso mang, hami salhut na ruas ni huriam nang makaposyay ho, tabay mahagugoon, tabay hahipason di hami. Paso-paso nang akka na dibagasan parsahiton, lehon mahamamalong hahipason Tuhan. Paso-paso akka nagali, pargugoy na sida. Akka na marsak, akka na berduka Tuhan. Paso-paso na sida, jala toktong lehon apul-apul ng pakirimo na mangulo. Tuhodo nang hupasahat tami marhite tangiang nami, ima negara namion, nang namanguluhon negara nami, asa lehon mo habisukon ng hapistaran song-song ni hagugoon, asa boy di patupa na dumenggan, di tonga-tonga ni ngulo ni rakyat na di Indonesia on Tuhan. Huwag kami nang ditangiang nami ima, aka dokter nang akam perawat, nagsaluhot aka paramedis na marhobas di rumah sakit na melayani mangubat ya kana marsahit Tuhan. Tung pargugoy manasida. Toktong malehon hahipason di nasida Tuhan. Asa boy pakyomon laho mangubati ng marhite aka pelayanan nasida lehono mo mahamamalum ng hahipason Tuhan tu aka naribagasan parsahiton. Tuhan, huwag kami huriam di Sadok Portibion, khusus na HKBP Tuhan. Humali Tuhan na mamasu-masu pardalan ni huriam HKBP na bolonon. Lumawi ma di partikian non Tuhan. Ipatupa huriam do aka periodisasi di tingkat huria, di tingkat resort, di tingkat distrik nang sahat tu pusat. Anon, pasu-pasu masude Tuhan pardalan ni. Asa mardala di bagasan las ni roha ng hadameon, padaw makahaguturon sa tonga-tonga ni huriam. Paso-paso ng akana manguluhon huriam, sa mulay siyan huria di tingkat resort district ng tupusat Tuhan, asa di bagasan biar midahon na sida, mangulahon ulaon na, jala jupang ma ng hadameon, ng habadiyaon, di tonga-tonga ni ngolo ni huriami. Ali di bata Jehovah, secara khusus ng HKBP Bonang Indaon hu buwak kami di bagasang tangiang nami. Asa ko mali Tuhan na masu-masu pardalan ni huriam HKBP Bonang Inda. Nang sudia ka parhalado na marhubas di HKBP Bonang Inda pasu-pasu matuhan. Asa ho Bartolomo ni Roham hami makubasi huriam. Jala di bagasan biar midaho ale Tuhan. Paso-paso sa luhut na ruas ni huriam HKBP Bonang Inda Tuhan. Sa mulay sikola minggu remaja na poso bulong ama ina. Toktong lamtabay hindi hami hahipason ng hagugoon. Asa toktong hami di bagasan hahipason madalani akari-ari si pasahatom mumuse. Aka ruas ni huriam na marulang tahun hatutubu ulang tahun pernikahan Tuhan. Marhite umur na lamtaba di pasahato di keluarga ng ningoluna, lamtabay mapaso-paso marlipa gada, paso-paso pardagingon ng paso-paso partodion, jala toktong manasida marhahipason. Tuhan, digijang isaluhut na kapangiduan nami, urasi ma hamisan akadosa pangalasyon nami, asalam tama kami diadopanmu. Upasahat kami ma tangiang namyon. Hola ni bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho Tuhan. Amin. Marede mahita muse,
sian bukuede 754 laos tapasahat ma piliata. Tatanya kon mapiliat taon martangiang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhu sin lehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siya na nilehon mi, tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asaho parasya kami pilihanon, patibulhon harajon mo, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia maaguar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Tajalo mapasu-pasu siyan Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuhita. Jala di pasaur homa damena tu toditabi. Amin.
Shalom, selamat hari Minggu Madi Hita.